Ini mata gergaji keluar sak mata lur, jangan sampai panjang-panjang. Kencengnya. Sudah.
Hasil akhirnya berapa? Ini untuk terakhir 2 cm lur. Untuk terakhir bisa 2 cm ketebalannya. Ini 2 cm. Mohon harus ekstra hati-hati. Ekstra hati-hati nanti. Nak kena catok. Mantap lur. Oh. Ini lanjut lagi lur, graji kayu bongkote yo sekitar 30 sing arep selawe 26 itu lur. Kayu mau nih lur, pakai Adikarya Sumil. Bismillahirrahmanirrahim, mulai ya lur.